Hello ripengrang, da·alde anga na·songna an·chingni kal·enggipa Facebook-ko an·ching maike Facebook page tarigen, uni gimin na·songna anga skianggen. Mijao aganengachim mitamrangde changanamo skiatnarangjawa ine agana. Indiba skiatgipo ine agangipan bang·preta, changangiparangde sakgnima sakgittamsan anga nikaiane. Uni gimin tarina agangipan bang·preta, uni gimin anga da·o tariatenga. Jemangan changa na·simangde nina gita nangjawa, ba na·song nina skode nina gita man·aigenmo. Dakemna ripengrang, an·ching Facebook dal·gipako jakkalbone, Facebook dal·gipako jakkalemina an·ching uako an·ching taribo. Hai an·ching da·o niangna. Ripengrang, da·ode an·ching Facebook-ona i·bajok. An·ching Facebook-ona i·bajok, da·ode an·ching profile-chi napangbo, ta·rake video-ko matchotetanemo. Profile-ona i·bajok, an·ching da·ode ia jakrachipak three dot nikenga, uano three dot-o siktepbone, iano siktepbo, an·ching da·ode ian profile lock na·song donga ong·ode, iagipako on ka·na gita mesokjawane, profile lock-ko unlock ka·e ra·chengbo. Na·song profile lock donga ong·ode, na·songna iagipa nakatjawa, profile lock-ko unlock ka·chengbone. Dakemna ino step-o profile lock jeman dongja, aro donggiparangbo off ka·bone. Ja·manode na·chingno step-o inonmo, da·ode ian turn on mesokenga, uano step-o bilongen altua ino step imina an·ching ja·mano maiko dakna nanggen. Da·o na·songna bajokma matchotjok. Da·ode ong·aha, da·ode an·chingde back dakataibo. Back dakatemina an·chingde ia mesokengabomo da·ode. Da·ode an·chingde ua da·bata ia three dot-on step taibo. Ini step taimina ja·manode an·chingde ua three dot-ko step kenbomo. Ja·mano an·chingde ua view as-ko nikenga. Ino step-one. Da·ode ong·jok. Da·ode aro mamungkoba dakna nangjawajok. Da·ode na·song video-ko upload ka·ebojokne. Ripengrang, da·alni video-de ianon matchota, video-ko nichenggipa sakantikon mitela. Dakemna gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Aro video-koba like ka·angbo. Nichenggipa sakantikon mitela.